quelques mots, Aurélien. En France, deux euros 46, la Covid-19 est passée par là. 10 secondes. 5, 4, 3, 2, 1, et c'est parti! We'll be right back.
Pour l'arrivée, mon cher David, je te cède le micro. Vous me glissez. C'est gagné pour la troisième place du podium à toi. Félicitations, on l'applaudit comme il se doit. Troisième féminine, merci pour l'information. Les informations arrivent. Exactement. Bravo, on met en valeur le cinquième qui vient de franchir la ligne d'arrivée. Salut à toi. Pierre Blaise, mesdames et messieurs, est en tête du 10 km, alors que là, bravo à toi Pierre, premier du 10 km. Félicitations. C'est vrai, quel temps, bravo, bravo à toi. Ouais, un beau parcours, et puis on était avec Gaël et puis Maxime. Maxime, il a dû se paumer parce qu'il y a deux endroits où le balisage, notamment au 10e kilomètre, il n'y avait pas de rubalise. Donc on est parti à droite, on s'est planté, on a réussi à retrouver le chemin. Mais sinon c'était chouette, un parcours bien intense avec la fin qui était palpitante avec Gaël qui a été fair play parce que j'avais un peu d'avance qui m'a laissé du temps à la fin. And I'll do anything to be your love or be a sacrifice. Qu'on met en place cette violette. Bravo à vous, les applaudis. Hélène Fillard, première féminine, mesdames et messieurs. Hélène, ici même, concert 33. Bravo à toi. Elle rayonne et elle sourit. On te retrouve au micro dans quelques instants. Hélène vient de retrouver. Ça, c'est fait. Mesdames, messieurs, première féminine, ovation. Fais du bruit! Bravo à toi. Donc, Hélène Fillard, elle porte les couleurs du DSA. Ah, ils sont venus en force. Hein. La première féminine du 23, la première du 10 qui franchit la ligne d'arrivée. On l'applaudit. Bravo à toi. Ça, c'est fait. Elle a le dossard numéro 294. On nous annonce le dossard numéro 4. Elle va terminer fiché. Et là, c'est Fabrice Gardet. Premier M4. Franck Joyeux, 27ème au scrap. Et troisième, salut à toi, deuxième féminine. Deuxième féminine, c'est Julia. Julia. Baby, this love, I'll never let it die.
noble.